Faites du blé, faites du pain. De Paul Verlaine. C'est la fête du blé, c'est la fête du pain. Au cher lieu d'autrefois, revu après ces choses. Tout bruit, la nature et l'homme, dans un bain de lumière si blanc que les ombres sont roses. L'or des pailles s'effondre au vol siffleur des faux, dont l'éclair plonge, évaluire et se réverbère. La plaine, tout au loin, couverte de travaux, change de face à chaque instant, gaie et sévère. Tout halète, tout n'est qu'effort et mouvement, sous le soleil, tranquille auteur des moissons mûres. Et qui travaille, encore, imperturbablement, à gonfler, à sucrer là-bas les grappes sûres. Travaille, vieux soleil, pour le pain et le vin, nourris l'homme du lait de la terre, et lui donne l'honnête verre, où rit un peu d'oubli divin. Moissonneurs, vendangeurs là-bas, votre heure est bonne, car sur la fleur des pins et sur la fleur des vins, fruit de la force humaine en tout lieu répartie, Dieu moissonne et vendange, et dispose à ses fins la chair et le sang, pour le calice et l'hostie. Faites du blé, faites du pain. De Paul Verlaine. C'est la fête du blé, c'est la fête du pain. Au cher lieu d'autrefois, revu après ces choses. Les effarés d'Arthur Rimbaud, 1870. Noirs dans la neige et dans la brume, aux grands soupirails qui s'allument, leur cul en rond. À genoux, 5 petits. Misère! Regarde le boulanger faire, le lourd pain blond. Il voit le fort bras blanc qui tourne, la pâte grise et qui l'enfourne, dans un trou clair. Ils écoutent le bon pain cuire, le boulanger au gras sourire, chante un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge, au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein. Et quand pendant que minuit sonne, façonné, pétillant et jaune, on sort le pain. Quand, sous les poutres enfumées, chantent les croûtes parfumées, et les grillons. Quand ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie, sous leur haillon. Ils se ressentent si bien vivre, les pauvres petits pleins de givre, qu'ils sont là, tous, collant leurs petits museaux roses au grillage, chantant des choses entre les trous. Mais bien bas, comme une prière, repliés vers cette lumière du ciel rouvert. Si fort qu'ils crèvent leurs culottes et que leur lange blanc tremblote au vent d'hiver.
Cuisson du pain. Les servantes faisaient le pain pour les dimanches, avec le meilleur lait, avec le meilleur grain. Le front courbé, le coude en pointe hors des manches, la sueur les mouillant et coulant au pétrin. Leurs mains, leurs doigts, leur corps entier fumait de hâte. Leur gorge remuait dans les corsages pleins. Leurs 2 doigts monstrueux pataugeaient dans la pâte et la moulaient en rond comme la chair des seins. Le bois brûlé se fendillait en braises rouges, et 2 par 2, du bout d'une planche, les gouges dans le ventre des fours engouffraient les pains mous. Et les flammes, par les gueules s'ouvrant passage, comme une meute énorme et chaude de chiens roux, sautaient en rugissant leur mordre le visage.